Diyos marhay na hapon po sa inyo, mga tugang, maluhod po ang gabos sa pagpamibikan oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang, dai mi nasabutan, asin na utob an sa imong kabutan na ang kapalibutan na nagsasakit huli kan sa mong mga salang gibo, asin ngunya namamatian mi an padusan balikan sa mong abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaining naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikan mamuumutan na Ama. Sa imo kami, minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para sukan kapwa mga ngaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos na marhay na hapon po sa inyo, mga tugang. Ngunyan po, ika-4 na Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Banwaan ng Diyos, tindugpuan gabos, asin awitin niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo ka boss, mga tugang. Marhay na hapon.
Akunta an sa tuyang mga kasalan nga ning magkaniwo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa inyo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Saint Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Bamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindeng kasagkoran, maghiya ka sa mo pasiring sa pakisumaro kan mga lagitno na kaugmahan. Tanganing an kapakumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kung sa'y nagikan an kusog nin pastor. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, pinapahiling sa ato ang isugbuot kan mga enot na Kristiyano sa pagkarubay kan marahay na bareta sa tahaw kan persecution, maski nga ni ang iba dae ako, dakol na mga hentel ang nag-ugma asin kinugos ang tataramon kan Diyos. Lugod kita man maging maisog na ihiras an sa tong pagtubod asin magtiwala sa plano kan mahal na Diyos. Pag
Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Pirga, nagdago si Pablo, asin Bernabe, sa Antioquia, nin Pisidia. Kang aldaw na Sabado, nagdaog sinda sa sinagoga. Saka nagtukaw, pagkatapos kang pagtiripon, dakol na Hodeo, saka mga bakong Hodeo, na konvertir sa Hodismo. Nagsunod ki Pablo asin ki Bernabe. Tinokdoan sinda kan mga apostol sa kasinabihan na padagos na mumuhay sa biyaya ng Diyos. Sunod na Sabado, haros gabos na tawo sa banwaan ang nagduman sa pagdangog kan tataramon ng kagurangan. Kan mahiling kan mga Hodeo ang kadakol na tawo, naori sinda, kaya diniskutir ninda si Pablo. Saka sinupog, alagad urog kan kusog ang buot ni Pablo, asin si Bernabe, sinabihan ninda ang mga tao, kaipuan na sa indo nguna ipahayag ang tataramon ng Diyos. Alagad ta huli da inindo iyan, inako asin da inindo ibinilang ang sa indong mga sadiri. Na maninigo sa buhay na daing katapusan, maduman kami sa mga pagano. Huli ta ang tugon sa samo kan kagurangan iyo ini. Ibinugtak taka na maging sarong ilaw para sa mga paguno, tanganing ibareta ang kaligtasan sa God. Sa mga puro kandaga, pagkadangog nin naugma ang mga paguno, asin pinamuraway ninda, ang tataramon ng Diyos, dangan nagturubot ang mga pinili para sa buhay na daing katapusan. Ang tataramon nin kagurangan nakalakop sa gabos na lugar, asin rehiyon na idto, alagad pinaribok kan mga Hodeo ang mga lalaking namamayo kan siyudad asin sa mga babaeng ginagalangan saka makidiyos. Huli kaini pinasikatan ninda si Pablo saka si Bernabe, dangan pinahali sa indang teritoryo. Kaya pinagpag kan mga apostol ang alpog sa indang mga bitis tumang sa mga tawong idto, dangan nagduman sinda sa Iconio ang mga paratubod sa Antioquia, mapanonin kapagmahan sin Espiritu Santo, tataramon kang kagurangan. Kitaan sa inyang banwahan asin mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan asin mga karnero na sa iyang ataman. Bilog na kinaban, maugmang mag-awit ka sa kagurangan. Maugbang maglingkod ka sa kagurangan, magdolok ka sa tubang niya, asin mag-awit nin maugma. Kitaan sa iyang banwaan asin mga karnero na sa iyang ataman. Midbidon mo na ang kagurangan, iyo ang Diyos, linang niya, kita, asin sa diri niya. Kitaan sa inyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan asin mga karnero na sa iyang ataman. Marahayon ang kagurangan, asin pagkamuot, daing kasugkoran ang sa iyang pagkamaimbod, magdadanay sa God paman. Kitaan sa iyang banwaan asin mga karnero na sa iyang ataman. Ikaduwang babasahon. Sa bisyo na pinaglaladawan sa pagbasa, mahihiling ang dakol na tawong nakagubing na puti. Nakatindog asin andam magsunod sa kordero kan Diyos. Pinapagirumdom kita kaini na sa tahaw ning kasakitan. Ang Diyos sa tuyang pastor, magsarig kita sa iyang promesa asin makukuha taan kusog kaibahan niya sa mga pagbalo sa satuyang buhay. Pagbasa sa libro ng kapahayagan. Pagkatapos kaini, nahiling ko ang day mabilang na mga tao halis sa gabos na rasa, tribo, nasyon, sa kalengguwahe. Nagtitindog sinda sa tubangan kan trono asin kan kordero. Nakagubing nin puti sa kamay kapot na mga sanganin palma. Sinabihan niya ako, ini ang mga tawong nakatagal sa makuring kasakitan. Rinabanan ninda ang sa indang mga gubing asin pinaputi sa paagi kan dugo kan kordero. Kaya yaon sinda sa atubangan kan trono ng Diyos. Naglilingkod sa iya, aldaw bangi, sa laob kan sa iyang templo. Aatamanon sinda kan nagtutukaw sa trono. Dainan ang gad na sinda magugutom o mapapaha. Dainan sinda mapapaso kan aldaw o kon ano man na init.
huli taan kordero na nasa tao kan trono, iyo ang sa indang pastor. Dadarahon niya sinda sa mga burabot ni tubig na nagtataon nin buhay, asin papahido nin Diyos ang gabos na luwa sa saindang mga mata. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asito sa iyong Espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagsabi si Jesus, nagdadangog sako an mga karnero ko, midbid ko sinda, asin sinusunod ninda ako. Tinatawan ko sinda nin buhay na dayang katapusan, asin day nanggad sinda mawawara. Mayo nin makakaagaw sa inda sako. An sakuyang ama, na iyon nagtao sa inda sako, pinadakula sa gabos. Mayo nin makakaagaw sa inda sa sakong ama. Ako, asinan ama, saro. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, medyo dakulpoan sa tuyang pinagsaselebrar ngunya na Domingo, inot an ikapat na Domingo sa panahon kan Pasko kan pagkabuhay liwat na inaapod man na Good Shepherd Sunday. No? Nyata ta Good Shepherd Sunday, ninhulita ang gabos na babasahon pag ikaapat na Domingo kan Easter, hali duman sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 10, na naglaladawan kay Kristo bilang marhay na pastor. Gabos iyan na taon, pag fourth Sunday, hali digdi. Kaya Good Shepherd Sunday ang apo digdi. And of course, ang satuyang selebrasyon man, kan satuyang Mother's Day. No, kaya po sa indong mga ina, no, mga lola, Happy Mother's Day po sa Indo. Happy Mother's Day po sa Indo. Then of course, kasuhapon, pinagselebrar man yato ang satuyang patroness, digdi sa satuyang parish, ang Our Lady of China. No, so kasabay pa ining Domingo na ini. And pangapat, yaon man ang satuyang selebrasyon, pagpapasalamat, enot na Domingo, naigwa na kitang bagong Santo Papa. No, si Pope Leo XIV. No, si Papa Leon XIV. And of course, ining Domingo man ini, Domingo, bago ang gigibuhon niyato na pagboto sa aga. No, so kadakol palan mo niya na isa-celebrar ining Domingo na ini. Pero sa tuyang tungkusan, ang satuyang ebanghelyong nadangog. Sa ebanghelyo, pinagsabi ni Jesucristo na ang sakuyang ngayang karnero nagdadangog sa sakuyang boses. Bidbid ko sinda, asin sinda nagsusunod sa sakuya. Pag nadangog niya to ining mga tataramo na ini gusto ta maging totoo, ining sinasabi ni Jesucristo. Gusto niya to nakitaman, tunay na nagdadangog sa iyang boses. Asin tunay man na si Jesucristo, sana nadadangog niya to kung anoan sa iyang mensahe. Pero sa kadaklan na beses, minsan nawawara ini. Ining realidad na ini na nagdadangog kita sa iya, asin siya man nagtataram sa satuya. Nyata ta arog ka ini, nya tataday tatulos na dadangog ang boses kan sa tuyang kagurangnan. Well, ang pinaka-enot na rason, iyo na yaon kita sa sarong kinaban na maribok. Yaon kita sa sarong kinaban, nakadakol sa ng mga iba't ibang boses.
pagkamata niya to, pagkaaga, usually ang kadaklan sa tuya, ang kinukua, anong enot na kukuha nindo? Cellphone. Tapos type ka kang sa imong Facebook password. Tapos mahiling ka. Duman sa Facebook kadakol tulos na mga boses. Isabay mo pa sa radyo, ta nagpaprepara ka pamahawan, kadakol na mga bareta. Pagbanggi naman, pinag-on mo sa TV, kadakol na mga informasyon, mga advertisement. Pagluwas mo sa imong harong, nagkahiling mo na ang kadakol na mga tarpaulin. Gabos ini, mga boses kan kinaban. As in, ang mga boses na ini nagsasabi sa tuya na bakalon ang sa idang pinag-o-offer. Tangani na maging safe, tangani na maging popular ka, tangani na maging successful ka, o kaya tangani maging marhay ang sa imong pagmati, bakalon mo ini na pinapabakal mi. Mag-subscribe ka digdi sa mga services mi. Ang modernong teknolohiya, as in social media, sa paagi kan mga iyan, anbot sabihon kaan, ang mga kumpanya, mas midbid na kitangunyan. And they use that information to convince us that we need whatever they have. Baluunin do, nag-uuron ka mo, kan sa imong kabarkada, pag-check nindo sa Facebook, yung pa sa nang isutigurunan me. Nag-uron ka manunungod sa, for example, ano nga yung magayon na rim sa motor? Dangan ma-pop up sa imong Facebook, so mga nagbebenta, kan mga rim kan motor. But aside from these voices competing for our attention, nyata tadarita, nadadangog ang boses kan marhay na pastor. Paano niya to mas effective na madangog ang boses na iyan? Ang pinaka-enot na rason, aside from kay itong sinasabi ko na maribukan sa tuyang kinaban, asin kadakol na mga boses ang nagpaparalabaw-labawan, tanganing makuan sa tuyang atensyon, ang pinaka-enot na rason, iyon na nagtataram ang marhay na pastor kan mga bagay na di niya to pinag-i-expect. Tunay ini, duman sa mga nagdadangog kay Yesu Kristo sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog. Yaon sinda duman, nagdadangog kay Yesu Kristo, pero day man talaga ninda nahihinanyogan sa tuyang kagurangnan because He was not saying what they expected to hear. Ang pinag-expect pa ano ninda, sarong Mesiyas, but a very different Messiah. Nag-expect sinda na ini Mesiyas arog kihading David na mangingenot sa inda sa pakigera laban duman sa mga Romano. But Jesus was different. Jesus did not say what they expected. So they did not listen to Him. And sa hiling ko, nangyayari man ini, mas isangunyan. Day niya to nadadangog ang boses kan kagurangnan because He is not saying what we expect to hear. Sa indaw nga yadigdi sa Biblia ang nagsasabi na dapat akuon ko supaipit. Pinag-expect niya to na si Yesu Kristo magsabi sa tuya na okay lang na resibihon iyan, pero dae. Pinagtutukdo sa tuya na sagradoan sa tuyang boto. Pinagtutukdo sa tuya na labag sa ley, sa batas, ang pagpabakal asin pagresibi. Kan kwarta, tanganing iboto ang kandidato. But we do not want to hear that. Padi man sa ngayon nagpuparataram ka iyan, maray nga may nagtataram pa. It is challenging these days to listen to anyone or anything with an open mind. As soon as someone speaks to us, ang satuyang sa diring agenda,
ang yaon sa tuyang isip, sarado kita. Kung sarado kita, papaano niya to madadangog sa boses kan sa tuyang pastor? Kung sarado ang sa tuyang puso, papaano niya to mapapalaog ang mensahe ni Jesucristo? So that's the first one. Expectations niya to iba sa pinagsasabi kan sa tuyang kagurangnan. That is why we find it difficult to listen to the words of the shepherd. Pangaduang rason, nasusupog kita. We are sometimes too ashamed to listen. Ang sa tuyang mga kasalan, ang sa tuyang guilt, make us feel unworthy of Jesus speaking to us. So we fail to hear Him. Nadawag ay girumdumanin do itong istorya duman sa Genesis, so pinakaainot na libro sa Biblia, Genesis 3, chapter 8. Anong nangyari duman? Natapos na magkasala si Adan tapos si Eva, nakauna ninda itong prutas na pinagbabawal, kan mahal na Diyos na kaunon, asin anong ginibo? Naglalakaw si mahal na Diyos si Yahweh, duman sa paraiso, asin nadangog ninda na naglalakaw si Jesucristo ay si an mahal na Diyos, dangan anong ginibo? Nagtago. Pakatago ninda, anong sinabi kan mahal na Diyos? Hain ka mo. Hain ka mo. Dangan sabi ni Adan, nadagog mi ngaya, napaparani ka, natakot ako, tako huba, kaya nagtago ako. Nasupog si Adan na magdangog kung anong sasabihon kan mahal na Diyos, nasupog siya. And this can happen to us also. Our sin can cause us to feel naked and ashamed. And we are tempted to hide ourselves from God so that we can miss hearing His voice calling us. Siguro may mga tao sa tuya na nagsasabi na dengo na ngaya ako mapasimbahan, dapat ngaya maging marhaypaan sa kuyang, ugali muna, ayuson ko muna, dengo na ako magkasala bago ako magdyan sa simbahan. So ibang mga tao nagsasabi, di ako madyan sa simbahan kung di ayuson ka ng mga nagsisimbahan sa idang mga ugali. Pero sabi baga ni ni Pope Francis Cato, the church is not a hotel for saints. It is a hospital for sinners. Saro ini sa rason kung nyata baga minapuon kita kan Santa Misa kasuba ako kinantan niya to itong Kyrie, itong kagurangnan mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangnan mahera ka. Because we are asking for forgiveness. To acknowledge that we are not worthy, that we do not have our act together, and to confess that. Pero dapat man i-receive niya to ang grasya kan mahal na Diyos sa iyang pagpapatawad. Na pinapagirumdum kita kan pagkahera kan mahal na Diyos, asin man an sa iyang pagkamuot. And then, because we have been made worthy by Christ, we can now listen to the voice of the shepherd. Pero igwa pang tulong rason, asin sa hiling ko iyon ang pinakamalala. Sometimes, God is saying something to us that we do not want to hear. Narumduman nindo itong istorya ni Jonah, so propeta, duman sa daan na tipan. Sabi kan mahal na Diyos, magduman ka sa Ninive, tangani na magbakli ang mga tao, ibalangibog mo ang marhay na bareta kan pagpapatawad kan mahal na Diyos. Pero si Jonah, habo niya magduman, takaiwal niya sa mga taga Ninive. Habo ko daw ngayon magtaram kan marhay na bareta, dyan baka ngayon magbarakli. Kaya anong ginibo niya?
duman siya sa opposite side. Nagduman siya sa Tarshish. As in, kang yao na sinda, pasiring na siya, subang barko na pinaglulunadan niya, pasiring duman sa opposite side, anong nangyari? Nahulog siya. Duman sa barko. As in, pagkahulog niya, sabi sa istorya kang Biblia, hinalon siya kan dakula na sira. Narumduman nindo duman sa New Testament, so young ruler, the rich young man, gusto niyang makuha itong buhay na daing kasagkoran. Kaya hinapot niya ang sa tuyang kagurangnan, maestro, ano ang dapat kong gibuhon? Tanganing makuha ko ang buhay na daing kasagkoran. Sabi ni Jesucristo, simple man sana, umuli ka, ipabakal mo ang gabos, ipabakal mo itauman ka baklan sa mga nangaipo, dangan magbalik ka, sumunod ka sako. But that was not what he wanted to hear. Kaya anong nangyari duman sa rich young man? Naghali na mamundo. Takadakol niya na pagrugaring. Si Jonah, ining rich young man, as in anibapa, did not want to listen to God because they did not like what they were hearing. And sa giraray, this can happen to us. We do not really want to go where the shepherd is calling us to go or do what the shepherd demands us to do. So we give up entirely on listening to him. But when that happens, kinakaipuhan o may nangyayari na dakula sa tuyang buhay that forces us to listen to God. Iliwan mo bagaan mga tao na kung kang surusultero pa kay durudaraga pa, di nagsisimba. Example man lang po ini ano. Pero kang nagpuon na mag-deteriorate, suhawak, mahiling mo oral daw na nagsisimba. Sabi kay ito ni C.S. Lewis, sarong Christian author, God whispers in our pleasures, speaks in our conscience, but shouts in our pains. It is His megaphone to rouse a deaf world. And sometimes, tunay mananggad ini, it's the only way we will listen to Him. Pag may nangyari na sa satuyang buhay, pag may nangyari ng malain sa satuyang buhay, dangan kita marani sa mahal na Diyos. Magayon na pagpapagirumdom ining ikaapat na Domingo, kan Pasko kan pagkabuhay liwat, kan satuyang kagurangnan, na ituhon ang satuyang mga pansin, digdi sa boses ni Jesucristo, na satuyang marhay na pastor. Lugod ining Domingong ini, na pinagseselebrar niya to, an aldaw kan mga ina, magpagirumduman sa tuya, nagibuhon ang tama sa aga. Duman sa eleksyon, ining pagkakataon na kung sain, sagrado ang satuyang gigibuho na pagboto. Lugod sa aga, ang satuyang ipagpangadji, nang tabayan kita ni Kristo na marhay na pastor sa pagpili kan mga kandidato na iyo an magiya, na iyo an maturo sa tuya, pasiring duman sa marhay na kinagahon kan sa tuyang nasyon, kan sa tuyang syudad. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayag ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, kan Yesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga kan ikatulong aldaw na buhay liwat halis sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan.
Nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katolika. sa parapatinatan ni mga santos, sa pagpatawad Tawad ng mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Sa satuyang pagselebrar kay Jesus at marahay na pastor, na nagdudusay kan sa iyang buhay para sa iyang mga kardero, asin mantang nagpreparar kita para sa pirilian sa aga, darahontan sa tuyang mga pamibi sa mahal na Diyos, nagsasarig sa iyang pangataman sa simbahan asin sa kinaban, an sa tuyang simbag, kagurang nanhinanyuga an sa mong pamibi. Kagurang nanhinanyugaan sa mong pamibi. Para kay Papa Leon, ang bagong kasalihid ni San Pedro, tanganing tawan siya kan kagurang nanin kadunungan, kusog buot, asin pagkadagupot sa pag-ataman, kan simbahan sa katotoohan, asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa satuyang nasyon, orog na ngunyan, naparili ang tanganing ang mga botante magpili ng lideres na honesto, may makulog asin naninindugan at ikakaharahay kan ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa gabos na opisyal kan gobyerno asin mga kandidato, tanganing sa yumahan nindaan mga gawin in korupsyon, asin maglingkod na may integridad, justisya, asin pagkamuot sa mga dukha, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kurang nananyugan sa mong pamibi. Para sa simbahan, ang komunidad kan mga karnero ni Kristo, tanganing danay na mamidmidan, taan tingog kan marahay na pastor, urog na sa mga panahon ning pagkaribong asin pag-alangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa mga dukha, naghihelang asin nalilingawan, tanganing rangahon ni sindakan kagurangnan na dae nagpapabaya sa iyang mga karnero, asin tanganing kita maging mga instrumento kan sa iyang pagkaherak, ipamibi niya to sa kagurangnan. Ama, hinanyugan mga pamibigan sa imong banwaan, sa pagpreparar niya mo sa pagutob kan sa moyang katungdan bilang mga syudadano, papagdanaya kaming dayupot sa tingog kan sa imong aki an marahay na pastor na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya ka na Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idungatang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ang tabang sa imong mga kamot, para sa asin kamuraran kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami, nawarasan mo kaming danay na magayagaya huli kay ni mga misteryo Pascual, tanganingan padagos na paghimo kan sa mong pagbagong buhay,
magin para sa mo dahilan kandeng tapos na kaugmahan. Huli ki Kristo, da sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Itaas mo na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Ni kakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinisikwal, binabago, asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, binasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak de dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tirapay din buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Leon XIV, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat,
asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen ni Inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ng kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kad maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinato ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikaya nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, asin sa imong espiritu. magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po.
Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Pamibi para sa Jolibet. Amang langit nun ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot. Ang pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mukan banal,
na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa musak na kami daay mapagal sa pagpatalubukan mga banhikan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang. Sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Na pagkatapos daugon an karatan. An sa imong kamurawayan magliliwanag sangkod paman. An biyaya kan holibe magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaon. Kan paghidaw sa mga kayamanan ning langit asin siring na biyaya pagpalakop sa bilog na kinaban. Kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos banal sangkod paman. Ang kamurawayan asin umawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tayo. Tukaw po. Magkakaigwa po ng second collection. Mamibi kita. Marahay na pastor, pagkanigon mong antabayan, an sa imong banwaan, asin na namang karnero tinindubos kan mahal na dugo kan sa imong aki, magkanigon ipamugtak mo sa mga sabsaba na dayang kasagkoran. Huli ki Kristo sa buong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Subcommission on Vocation. Ang natipon niya to sa mga misa, kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,690 pesos asin 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa anticipated Mass 4:30 p.m., 3,855 pesos asin 15 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot sa 3,572 pesos asin 70 centavos. 4:30 p.m. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,116 pesos asin 55 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Salamat po sa pagpadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kan nakaaging bulan, hali sa tada, canister, igwang total na 52,663 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canister, pwede na po nakuhaon sa opisina, tanganing magpuon na naman na maghulog sa mga Ngunyan na bulan kan Mayo. Sa giraray an sa indong mga tada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Paris Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salud asin disaster risk reduction. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man available po ang souvenir items kan parokya sa mga maawot pong magbakal. Magdulok na lang po sa mga tao sa likod o opisina. Maawot mi pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Anonymous, 3,700. Anonymous, 3,000. Dalawang Anonymous, 1,000. Apat na Anonymous, 500. Anonymous, 200. Donation through GCash, 10,660 and 15 centavos. Boy Jerly Marabona, Family and Engineer Bin Marabona, 5,000.
Melip Marticio and Family, 2,000. Reginaldo Family, 500. Diyos Mabalos po. Iniimbitaran ko po sa mga ina na magdigdi po sa inutan para sa pagbendisyon. Matindog po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Loving God as a mother gives life and nourishment to her children, so you give life and care for your church. Bless these women as we celebrate this day in their honor. May they be strengthened as Christian mothers. Let the example of their faith and love shine forth. Grant that we, their sons and daughters, may honor and appreciate them with a spirit of profound respect. May the example of Mary, Mother of Jesus, inspire them to live their vocation as Christian mothers and call their children to faith. Guide and protect them in challenging times and help them to communicate or trust in you all the days of their life. Grant this through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Palakpakan tapuan sa tuya mga ina. Happy Mother's Day po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.